I tid i d-yettwalin TV5, tikkelt ad nerzu ɣer Fransa. Fransa tella yiwet n tiddukla ixeddmen leqdic igerrzen, i d-yezgan di Le Mans, atan isem-is Association Culturelle Franco-Amazigh Tiwizi, tessewjad, mačči tessewjad, tella tessewjad acḥal aya, si 19 meɣres alamma d 21 yunyu i d-itteddun, ugar n tlata wagguren, yiwet n tfaska i mu qqaren Kabylemans Festival, anda aṭas n yirmuden, les activités, i d-yellan u ad d-yilin, u mazal ur yekfa ara, amedya, ass n 4 yunyu, ad d-yili yiwet tmeɣra tameqqrant akked unaẓur-nneɣ ameqqran Lunis Ayt Mengellat, akken daɣen deg wussan akka i d-iteddun ass n ssebt, ad yili terbaɛt i yettwassnen tura, tura tesɛa isem, tarbaɛt n Amzik, u aṭas akka n yirmuden nniḍen, acu kan nwala s tnebgit aki, ay yilin yid-neɣ, taki d Farida Ayt Awdi, amayni, azul fell-am a Farida. Azul fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi aɣ-d-tefkiḍ awal akken ad nehḍer ɣef lfestival akked tiddukla Tiwizi. Aseqsi amezwaru, imi d-tenniḍ akka, a wi yufan ad nẓer ugar ɣef tiddukla Tiwizi, a Farida. Alors, tiddukla Tiwizi, donc, c'est une association qui est née en 2009, donc, à l'initiative d'un groupe, donc, d imeddukal, d arrac tiqcicin, Leqbayel akked Iṛumyen. Donc, bɣan ad sseknen d acu i d taqbaylit, d acu i d tamaziɣt, d acu i d idles, dɣa ɛerḍen ad xedmen l'association tiddukla-agi. Donc, ça a commencé comme ça, autour d'un café le soir. I tikkelt tamezwarut ad xedmen kra n l'activité meqqren akken ugar tlata n wagguren. Ouais, tikkelt tamezwarut, axaṭer i wakken ad txedmeḍ lfestival, ilaq les finances, ilaq aṭas lweqt, axaṭer nxeddem yakk di l'association, aql-aɣ d les bénévoles, donc kul yiwen yesɛa lxedma-s à côté. Jusque-là, nettekki ma d-tɛerḍeḍ tiddukla nniḍen di la ville-agi n Le Mans neɣ di la Sarthe, nettekki yid-sent, nxeddem les activités, nexdem plusieurs fois Yennayer, nexdem le printemps berbère plusieurs fois, ma di tefsut neɣ la fête de la musique, mais kul tikkelt d yiwet n lḥaǧa kan, d'une façon ponctuelle. Donc, ma fehmeɣ, tufam-d akk afus n tallelt i ilaqen, les autorités françaises ɛawnen, neɣ akka? Tout à fait, xaṭer de toute façon, am akken i k-d-nniɣ, le festival yeḥwaǧ les finances, donc nxeddem les activités, les soirées, neɣ nettekki tikwal di les festivités, par exemple la fête du pain i xeddmen dagi di taddart, di la ville Le Mans, pardon. Nettekki, donc neznuzuy, on fait découvrir la gastronomie, en même temps neznuzuy, donc nejmeɛ-d cwiya n yidrimen akkagi. Sinon, oui, nesɛa les subventions, la ville du Mans i ɣ-ɛawnen aṭas, aṭas, la région, le département, xaṭer ẓran le projet et le contenu est très, très attractif. Donc, ɛawnen-aɣ, fkan-aɣ-d afus. Nnan daɣen wiyaḍ, les partenaires nniḍen, ama d les commerçants, ama d Ifri, les boissons Ifri, ama d kra les entreprises locales i ɣ-d-iɛawnen. Donc, tella la ville de Le Mans, tella la région de Sarthe, neɣ akka, donc, C'est ça. Alors, la ville, c'est le chef-lieu, c'est Le Mans, et le département, c'est la Sarthe, le 72. On fait partie des Pays de la Loire, la région des Pays de la Loire, vers l'ouest de Paris. Entre, ddaw la Vendée, ddaw la Bretagne. Donc, ma wigad ur nessin ara mliḥ Fransa, xaṭer ɣ-ttwalin di yal taɣremt n ddunit, Le Mans ur tebɛid ara aṭas ɣef Paris, ma fehmeɣ, snat n sswayeɛ akken, neɣ? Ur tebɛid ara. 55 minutes TGV, donc la gare Montparnasse, la gare du Mans. Sinon, s ṭunubil, snat sswayeɛ. Après, ça dépend aussi, la région parisienne meqqret, donc ça dépend anda le point de démarrage. Akka i tettwalim, ihi, Kabylemans Festival, d yiwet akkenni n tmeɣra, n tfaska tameqqrant ad d-yilin, i d-yellan si 19 meɣres ar 21 yunyu, tin i d-tesuddes tiddukla neɣ l'Association franco-amazighe de la Sarthe. Farida, aseqsi aneggaru, ttwaliɣ ahil d amerkanti, yella-d deg-s tmeɣriwin, timeskinin, les expositions, isaragen, plusieurs animations. A wi yufan ad teḥkuḍ kiki s telqayt kiki fell-as. Ihi, le festival-agi, donc, nebda-t normalement 2018, nebda nqeddec fell-as. Le Covid yusa-d, donc le 2020 akked 2021, ur nezmir ara, on n'a pas pu le faire à cause des restrictions sanitaires. Aseggas-agi, enfin, atan dayen nezmer ad d-nesken ayen akk fi nexdem, fi neqdec. U nekkni d acu nebɣa ad d-nesken deg umezruy aqbayli, mačči kan d ccna kan, nebɣa ad d-nesken belli nesɛa le patrimoine historique, donc ɣef wayagi nerra l'exposition timzikent. Nerra daɣen le patrimoine gastronomique qui est important, xaṭer isem-is seksu, il est promu au mondial, donc du patrimoine immatériel de l'UNESCO. Donc nebɣa ad nerr tajmilt akk i tyemmatin, i tjidatin, i d-iqedcen akk fell-aneɣ deg wasmi nella d imecṭaḥ. Nerna daɣen neɛreḍ-d Ḥusin Rǧala akken ad d-iruḥ, donc, la projection n lfilm-ines, Le Serment rebelle, avec sa présence, donc avec un débat, xaṭer ilaq ad nefk daɣen lqima akk i wid iqeddcen ɣef teqbaylit, ama d ccna, ama d l'histoire, ama d la cinématographie, ama ixuṣṣ-aɣ ciṭuḥ le théâtre, donc wigi i d-isellen ma yella sɛan les pièces à proposer, soit s teqbaylit weḥd-s, neɣ s teqbaylit akked trumit, xaṭer dagi nesɛa le public arumi i ɣ-ittabaɛen aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ mreḥba yis-wen. Il faut prendre contact avec l'association. Ma yella vraiment les points forts, le festival, donc le 14 mai, nesɛa le groupe Amzik, ad ten-iḥrez Rebbi, xaṭer c'est des jeunes qui sont très, très talentueux, ils sont très doués, que ce soit au niveau de la musique, neɣ de la chanson, neɣ de la parole. Voilà, donc ad ruḥen le 14 mai, donc ass n ssebt-agi d-iteddun, à 20h30, donc au centre socio-culturel Le Rabelais à Changé. C'est à côté du Mans, c'est une petite ville à côté du Mans. Ma yella pour clôturer le festival-agi, bien sûr, on n'a plus de mots pour les qualifier, Dda Lewnis Ayt Mengellat, on est très, très fiers vraiment de commencer la première édition-agi akked-s. Nḥar ad yaweḍ ɣur-neɣ, nḥar akken daɣen le public-nneɣ ad yeprofiter de sa présence. Akka, akka, d ṣṣeḥ. Akken i tḥarem i nḥar nekni, xaṭer nekni di Montréal, ssmana kan mbeɛd Le Mans, ara d-yaweḍ Lewnis Ayt Mengellat, akken i t-id-tessefhem Farida, amahil d amerkanti, s ssebt-agi, 14 mayu, ad telli terbaɛt akken i ifazen mliḥ, mliḥ, Amzik, donc, ruḥet-d s tuget, akken daɣen le 4 juin d Ayt Mengellat. U akken i t-id-tenna, tga-d tiɣri Farida, yal anaẓur neɣ tiddukla, ladɣa amezgun, wigad yebɣan ad leɛben timezgunin-nsen, neɣ d'autres activités, atan ad siwlen i Farida, ad twalim le contact, l'association-agi, akken i tettwalim ddaw l'écran-agi. Akken i nusa ɣer taggara, nettak azul d aḥmayan i umeddakel Ḥamid Aɛrab, i yesselḥayen aɣmis Le Matin d'Algérie. Neẓra belli, ẓriɣ belli n dinna, Le Mans, neɣ akka a Farida? Ḥamid, il fait partie de l'association, du bureau, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, xaṭer netta iɛawen-aɣ aṭas, aṭas au niveau de la presse, netta i ɣ-d-iwwin les contacts, donc ad s-rreɣ tajmilt ama d netta, ama yakk les membres de l'association, xaṭer kul yiwen akken i iweɛɛa, akken i yezmer, yefka-d afus, u yiwen ufus kan weḥd-s ur yessawaḍ ara ad ixdem ayen yelhan akken ilaqen. Safi, ad s-nerr akk ass-agi tajmilt akk i les membres de l'association Tiwizi. Tanemmirt a Farida, akka ad kem-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-im aneggaru, uqbel ad s-nekfu tadiwennit-agi. Ad k-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Racid, imi ɣ-d-tefkiḍ l'occasion akken ad d-nesken acu i txeddem l'association-agi Tiwizi. Tikkelt-agi, c'est la première édition. Ncallah, nekkni, Kabyle Mans-agi festival ad yuɣal ad yimɣur, ad yennerni. Akken ad neɛreḍ kter u kter, ama d imusnawen, ama d iɣennayen, ama d wid iqeddcen ɣef teqbaylit. Daɣen, ncallah, wigad i ɣ-d-isellen ad d-ruḥen s waṭas, axaṭer ma yella ur d-ruḥen ara, neɣ ma yella ur ɣ-d-wwiḍen ara, ur nezmir ara ad nkemmel deg wayen i d-nesseqdac. Safi, aṭas ɣur-neɣ, cwiṭ ɣur-sen, am akken i d-yenna Karim n Amzik. Ad nettraǧu aṭas, aṭas. Merḥba yis-wen. Ncallah daɣen, ma ahat yiwwas keččini ad d-truḥeḍ daɣen, ad d-terzuḍ ar dagi ɣer Le Mans, ma yella truḥeḍ ɣer Fransa. Akken i qqaren s tefransist, sans faute, ma d-tili teẓrigt tis snat, la deuxième édition, deg useggas, neɣ aseggas i d-iteddun, c'est un plaisir ma usiɣ-n. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka i d-nusa ɣer taggara n tadiwennit-agi d-isemlalen nekk d Massa Farida Ayt Uɛawdiya, i yellan d taselwayt, i yellan kiki gar wigad i d-yessewjaden tafaska tameqqrant Kabyle Mans Festival, i d-yebdan di 19 meɣres, ay yekfun di 21 yunyu. Ad t-id-smektiɣ i tikkelt nniḍen, ur zegglet ara tarbaɛt-agi n Amzika d-icnun ass n ssebt 14 mayu, akken daɣen Lunis Ayt Mengellat ad yili di ssebt 4 yunyu, 4 juin, f 8. Sya nemlil di tedwilin i d-itteddun, d udmawen nniḍen, tidyanin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.